Väajen Sindach haud wie Taufast bie Läwenswota Kjoakj. Un fa mie daut es eent von de baste Doag toom en de Kjoakj sennen, wiels daut es werkjlich een Fast. Wie zelebrieren met dise Menschen, waut äa Läwen haben gaunz omjeendat. Dee haben Gloowen aun Jesus Christus jefungen, dee bewiesen daut met sikj deepen loten. Un soo met de Taufast, dee stoawen to daut oole Läwen, dee stonen opp to niee Läwen. Daut es waut Taufast bewiesen deit, wan wie irjentwäm taufen doonen. Un soo daut es werkjlich een Fast un daut jeit scheen met dise toop zelebrieren. Un soo bie Läwenswota, doa saj wie Gloowen, taufen un dan wausen. Soo Gloowen aun Jesus Christus, daut es de ieeschte Staup. Un jiedatmol froag wie ons veleicht, waut es Gloowen? En Hebräa Kapitel 11, Varsch 1 sajcht et dit: De Gloowen es de Jewissheit, daut wie daut kjrieen woaren, opp waut wie hopen. Un es nich twiewlen aun daut, waut wie nich seenen. Un soo daut es eene Hopninj, daut wie woaren een Dach daut kjrieen, waut ons vesproaken es jeworden, un daut wie jleewen aun eent, waut wie veleicht nich selfst haben jeseenen. Soo wan wie Gloowen haben aun Jesus Christus, wie haben Jesus nich jeseenen. Wie wieren hia nich opp de Welt deeselwje Tiet, waut Jesus romjinkj un hee prädjen deed, hee Wunda deed, hee stunt, ooda hee hunk bie een Kjriez, hee stunt opp von dän Doot. Daut hab wie aula nich beläft. Oba daut wie Gloowen haben aun Jesus Christus, daut meent, daut wie jleewen doonen aun waut, waut wie nich seenen doonen. Un soo wie nämen daut aun, waut ons vesproaken es jeworden. Jesus vesprakjt ons, daut wie, wan wie aun am woaren jleewen, daut wie woaren eewjet Läwen haben, daut onse Sinden woaren vejäft sennen. Daut es waut daut meent, daut wan wie Gloowen haben. Soo Gloowen aun Jesus Christus, daut es de ieeschte Staup. Un dan taufen, daut wie daut bewiesen, daut wie daut Gloowen haben aun Jesus Christus. Un von doa wieda kjenn wie bloos wausen en ons jeistlichet Läwen. Un soo daut es waut daut meent, daut Gloowen to haben. Soo ekj well die Moot toospräakjen. Noch es Jeläajenheit, wie läwen haben en de Jnodentiet, wua, wan du noch nich Jesus hast aunjenomen, daut du daut kaust noch emol doonen. Du kaust ver Jesus komen un Jesus woat diene Sinden vejäwen, du kaust diene Sinden bekjanen un du kaust Jesus aunnämen. Un dan Jesus vesprakjt, daut wan wie dit doonen, dan woa wie eewjet Läwen haben met am toop fa en Himmel fa aule Eewichkjeit. Daut es waut Gloowen es. Soo ekj well die bloos Moot toospräakjen met disen Wuat. Wan die dit Video hast jejlikjt, dan well ekj like oppdrekjen opp Facebook, subscribe oppdrekjen opp YouTube, schekj dit Video dan aun diene Frind un Famielje un wie seenen ons näakjste Wäakj.